Ar sianel YouTube y lle, mae yna gannoedd o fideos am bob math o bethau, a rhain i'w gweld drwy'r byd I gyd, ond be mae'r bobl o tu allan I Gymru yn feddwl o'n cynnwys ni? Wythnos dwytha, mi gyflwynodd Efa ni I griw punk bikes. Wel, nath mountain bike fi cael ei ddwy'n tua blwyddyn yn ôl. Mae about time bod fi'n cael beic newydd. Dwi'n gwybod y teimlad. Mae beic fi'n gael ei ddwy'n un y ddau waith o blaen. Gobeithio fydd hi'n gwisgo helmet. Wel, mae'n mynd I adeiladu ar beic. Mae hi'n mynd. And she's off. What a bike! Pink. Pa mor punk gallai bicycle fod? Ti'n defnyddio ag yn eich di, mae am ddim unwaith ti efo'r beic. Ac ie, mae'n eich di'n iachach. O, fe. Dwi'n meddwl efo clw be maen nhw'n siarad am. Really cool. Beic di beic. I fi, anyway. O na, chwerthin y brawychus ganddi hi unwaith eto. Mi gaf yna bwanc sy'n chwarae'r ystryd efo gwrthrych bach piws siap rhyfedd. Oh my god. Bangor! Chica loca. Now, sut gallai fenyw sy'n edrych mor hardd a dieog a hi bod mor fider? Thank you. O, fy'n y mor awkward. O, mae di pigo fe fyny, mae di pigo fe fyny. Pam di popeth ar pranks I fod yn neud efo dicks? Really? Y Chinese ddim yn gwybod beth I hwnna. Wel, rhaid I fi dweud mae'r Cymru yn pobl cynorthwyol iawn. That's sick. Hefyd, roedd Elidir y daf yn ôl I drafod gemau amgen. Gemau bwrdd. Oh god, not these children. Rachel Barkin. Dyma Settlers of Catan, Cash and Guns, Pandemic, Cards Against Humanity. Ond hen ffefryn oedd yn mynd â bryd pawb. Cwntwn yn Monopoly hefyd bod y gem bwrddi. Monopoly, yeah! O'n i'n chwarae Monopoly bob dydd pan o'n i'n ifanc. Ha! A brwydro. Ac mae hyd yn oed Fion yn fan. I love Monopoly, Monopoly's amazing. Os does gennych chi ddim gemau bwrdd, ond bod gennych chi laptop, ewch I wylio'r fideos yma rwan.